Apuray, desfileman rinami, apuray, Bibliata hapinkapak. Ashtawan Diospa shimita entendichun gentekuna, porque mana tiyan pi entiendik gentes, porque chaymanta mana tukuy creenkuna. Kuna kay kichwa Biblia traducishka ñukanchik illuwami shimi, kichwa shimi. Ñuka punta Diosta achkata pagui nini, kay puncha, kay privilegiota Dios karashka, y chayka ñukanchik kaypi Diosta riksishkamanta tukuykuna tantanakushpa kaypi tukuy mashna denominacionesmanta kaypi tantalla kanchik. Espíritu Santo, kashna Tayta Diosta katik wawakunaka, kashna kunan kaypi kanchik ñanpi. Marcha de Evangelio, kaytaka rikuchish Jesucristo ñukanchikmanta hatun cruzpi wañurka, y chayta rikuchinchik kunanka ñukanchik pastores kay traducción, kay kichwa Cañar, Biblia Cañar. Runa gente, esclavos kawsarkanchik, llakichishka kawsarkanchik, aw ñukanchik aycha huchakunapi watarishka kawsarkanchik. Pero pagui kanpak shimi nin, ñukaka achikyachik luzmi kani, mayhanpi ñukata katikka mana amsapi kawsankachu. Ñukaka yuyani kichwa gente, Cañar gentekunaman shuk punkuta paskashka o shuk ventanata paskashpa Diospa shimita rikuchishkata sintini. Kunanka chay Diospa shimi charinchik kikin ñukanchik taytakuna, ñukanchik mamakuna rimashka chay rimaypi Diospa shimika tiyan. Sirvina yuyayta charirkani ñuka. Taytakuna, mamakuna, kipa wiñaykuna, kichwa Cañar gentekuna Diospak shimita paykunapa makipi ña charishkamanta ñuka achkata kushikuni. Ñuka shunkupi sintini Diosllata paypak presenciawan rimankata yuyani ñuka.